Suliartalersunga KNR TV-mut. Hov, taskiaq. Unnugiamut taartaalaalersunga. Seriartoqarunarami. Taava taartaalersunga robotkameraat aqulerikka. Ilaanni taartaalaartarami KNR-imi. iPad-immitsoorsimavoq. Taava aatsaat unnugu qassinik soraassanerpunga, unnugu qulit eqqaani immaqa aatsaat toqqaannarerutta aatsaat soraassavunga. Taamatut misilinniartigu. Taamatut iluamik sungiutivinnginnakku. Taamatut vloggiliorluni. Kukkusukkoorsimavoq. Aamma Glenn Niklas naapittoorpara. Hej. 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 Uunga isigaluttup oqaluutissaqarmat. Tassa Malik uanga qangarsuarli nalunngisaavara. Tassa siorna naapippugut, ajunngeqaagut kamma ikinngut. Glenn Niklasik. Tassa Malik uanga naapeqqaara isumaqarlunga annuttuaannartoq. Sunaaffa aamma nuannaarsinnaasoq. Uanga isumaqarlunga Glenni annuttuaannartoq. Taava, ja. Suli qungujuttut takunngilara. Tupinnaqaaq. Tupiusorpara ukua inuit. Vloggiliorniarsarisut. Vlog. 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 Vloggiliorpit? Ja. KNR-miit naligami suunersoq vlog. Takutilaalerivit vlog sunaanersoq. Sulerivit? Ja. Imaattoq, unnunngitsoq kreditliste aaqqissuukkiga. Uani takusinnaavara. Taava takusinnaavarput kiakkut ilaanertik. Bum, yes. Og Malik Kleist, ittimmaana aana Malik Kleist. PTZ-siu Malik Kleist. Bungua ilsorujoor. Tassa nipilersortut teknisk. KNR faalernaanngilluunniit. Tassa taamaappoq. Aajuna studiartaa. Kamera kranersuaq. Nå. Neringajalissugummi ilaa. Aa, qanoq aajuna. Kisianni sulerinersoq alakkalaarlunga. Skal vi til at sige buh? Hej. Hej. Hvad laver du? Jeg vlogger. Igen? På dansk? Vloggerpunga. Our producer. Yeah. What's the matter? Can I help you with something? Taava massakkut utaqqerujuinnarpugut, ha? Persiliu. Ja. Misiliigatta qanippa? Aju, takukkit. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Ajunngeqaaq. Okay. Ajunngeqaatersuasi. Piareersartut. Taamaallaat arfineq-marlunngornissaa. Qassilumaa aallartittarpugut arfineq-pingasunut. Arfineq-pingasunut. Nererratilerput. Hvor kan man så se det henne, Malik Kleist? Det ved jeg ikke, det finder vi ud af senere. Una tusarnaasanngilarsi. Naalanngittukuluuvoq. Tusarnaarpassuarsi. Nipituukuluuvoq. Oqarnani oqalussuit suna tamaasa qumil. Ai. Piareersartukujuit. Polarnassanik piareeqqavit? Ja. Pissangavit? Ja. Immaqa. Qilanaarpunga. Yes. Taqqerujuugut. Er I ved at være klar, Sisi? Lige præcis. Soorlu pineq qallunaat tappittarami Sisi oqaluunnialeraangakku. Hej. Kunuutimi. Piareerpoq. Piareerpoq. Torrassuaq. Isaquatsalereerpigit? Ja. Tusariinnarpoq. Kisianni taamaalioqqutaa. 03 præcis. 20.03. 20.03 præcis. Okay. Fik du det? 20.03. 20.03. 20.03. 20.03. 20.03. 20.03 aallartissuugut, kingulaaqqavugut. Ai, piareersarput. Hello. Hello. Sorujoq. Vloggiliulaartumik. Hello. Ja, og så skal vi også have Ja. fra min mixer her til. Kisianni saqqummersitsinngilanga. Aha, okay. Min master skal også køre til India. Hvad er det, de laver her? Isoleret hjørne. Jeg kan se et eller andet. Er det ikke noget, man kan spise? Er det ikke, har du set John Cho? Hvad hedder det nu? SMS guy. The SMS guy. The SMS guy. Shit, uani sorujoq. Facebookimut saqqummersitassat piareersarujoorikka. Pulaartoq kikkuussanersoq, Test lige lyden på dem alle. Sunaassanersoq piareerlugu. Ja. Uku susaaritit? Una videomixer, taava uani aquttarpakka kameratorti ikkutatsikka. Nukaaka iserpaa. Bum, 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 bum. Selfie. Ingasak, hva'? Selfie. Yes, assut. Ingasaqaatit. Aajuku aqutassakka. Unnugu assiliiviit ilai robotinik assiliiveqaratta. Aajuku PTZ-imik allaqqasut aqutassakka. Suli ingerlavoq aallakaatitaq ingerlarrap inuit aallakaatitat ingerlanerat nalaani. Indslagerami. 8 minutsit. Ilaa Minnguaq. Ja. Qujanartoqarpoq. Aa, takuneqarsinnaavoq. Naa. Uanga angumerisinnaavara qujanartoq 7 minutsit. Sisi ajoqutaanngikkuni. Qassi. Angineruvoq. Suli 2 minutsinik qorisimavunga. Sukkasimaqaaq. Teriartipallak. Jens Erik nipilerisaq alakkapallalaarparput. Yo, man. Alakkapallalaarpakkit. Ajunngilaq. Takuliuk. Suli qassit minutsit? 4 minutsit. Suli piffissaqaqaagut. Aana teaseriliilerpoq. Ilisimannguarpallu unnuiaq aallarteqqippat eqquisoq makitsissutigiumaarparput. Peqataalluarisi. Nå. Unnuiaq naammasseqaaq. Aallaqqaammut ittoorikuusakkaluarlugu una vloggiliuttoq saqqummiuteqattaarnissaa aggataani sapiillisariaginnarlugu saqqummiutiinnarlaqigikku. Inuit aperigaangami sunaana. Vloggiliortunga. Vloggiliorniarkuuttalerama taamatut oqarfigiinnarlugit. Sunamita ajorpa. Imaallaat unnugiamut tassa takulaarparsi qanoq sulisarnersugut. Imaattoq. Vikarigaangama. Suleqataagaangama. Amigaateqaraangamik taartaalaartaqama unnugiami. Asilipimik suleqataanikooriarama nalunngilluariarami tassanngaanniit taava amigaateqaraangama suleqataasalernikuugama kuanna. Aqagu sulerissanerpugut takussavarput. Nå. Uanga massakkut. Peace.